Move from mi, cause mi nah trouble dem, please. Ay, Jesus. People, people, why? People, why? Ay. If mi move out now, a dis a why a tell mi move in. Mi deh one other place day before yesterday. But mi never like it 'cause upstairs, like a man come meet mi deh and she place too big. But yuh see, mi show yuh di place dem big, gyal. But I like over this over here so small, yuh understand? Man just drive in and see mi room, then yuh just drive, yuh just walk come in, yuh understand? And try upstairs, mi haffi tell di man this over this fi seh, just drive, come straight down past A, B, C, and I'm at D. Mi can't work with that, girl. If yuh pass that much building, come down, girl. Mi can't work with that. Man seh, "What yuh mean D?" Mi seh, "Down, down." Mi seh, "Can't do whatever explaining." So mi come over here so. When mi come over here so, di regular, like, always room, mi always, yuh know, when mi can stand on di bench right deh so. Never available. So mi tek one different room last night. But mi really like over deh 'cause dem closer to di office, like three rooms from di office. And she know mi haffi play this, yeah. And mi talk on live and cuss dem over deh, and di bwoy know that too. Mi one batty bwoy to my friend, this is my friend. Nice, love him. Sweet, yuh bloodclaat. About four different bwoy deh, but one a dem mi like, my friend. Two a dem like mi, but yuh know. Anyways, and him seh, no man, a 118 mi put in now. 'Cause mi deh by next motel over deh, seh mi bwoy seh, "Kiki, mi book yuh, make sure seh mi book yuh inna yuh room weh yuh always inna, yuh know." She seh, "Bwoy like mi. So mi make sure mi book yuh right now, mi deh as mi reach a work." I seh, "Okay, no problem." But mi come over get di room. Mi tell my room in deh, him seh, "What?" I seh, "Yeah." Him seh, "118, mi." Yes, mi seh, "Come in now." He seh, "I want you to go back to your room tomorrow." So she like come far, come talk to mi too. So I'm coming to near, I'm to near, yeah. Yeah, see, mi get one likkle sleep. Mi come this morning, mi eat my food, but then I sleep in the bloodclaat at least. Mi seh after 1 mi get up, my love. And then mi back at it again with the rum. Yeah, mi drink the rum, but make sure mi eat something first, yuh understand? Yuh know mi have to eat. So, yeah. Be like a minute, bruh. I wish Latina that day. Latina, good morning. Latina, when mi a cuss, mi seh mi eat, but mi nuh eat, 'cause mi can't mek nobody. Just mi can't manage it, that's all. Yuh know, mi tell yuh what mi nuh like with the, if a Latina that, let mi talk and tell yuh. Mi tell yuh one thing, mi can't work with the Latina. If yuh listen, if a you that can listen, if a you, somebody can tell her. One thing mi nuh like with the Latina. Yuh love tek hearsay too much. As somebody come, Kiki, somebody come, Latina, this, that. A lie mi a tell yuh, somebody come, this, yuh start cuss, yuh start cuss, yuh start cuss. Mi hear yuh a talk yesterday seh, a bloodclaat gyal a cause this, and a gyal a cause this. Yuh shouldn't listen to the gyal. Yuh shouldn't listen to the gyal. But that's why mi cuss yuh, 'cause I guess yuh and Quincy a friend. I mean, I hate yuh. I can't mek nobody seh I don't hate nobody. That's why Latoya James, I don't hate her. I just can't stand her. Yeah, and she feel elephant again and heap in a one. But yuh know, like a mixed breed. Yuh know, though, like how dem have German Shepherd and something. Like, mi, something deh, Lisa. Yuh know, like when yuh have hippo and elephant mixed with bloodclaat rhino. Mi nuh know what kind a breed bloodclaat she be. And unu a follow her come up bloodclaat think pussy Latoya, weh bloodclaat squeezing herself inna bloodclaat space weh she don't bloodclaat belong and she can't fit. Ain't nobody know her, she a squeezing herself to bloodclaat fi di gyal dem know her, and nobody nuh recognize her. Bloodclaat, di woman come and go in di plug out and plug out a one switch. A so dem call it, out a one socket. Yuh pull out di bloodclaat out a one socket. Nothing nuh dead to bloodclaat, nothing nah go to, nothing nah go to or from to nothing like one dead phone. Weh di screen mash up and di ink a run out. Yuh understand? That's how yuh can't just let di dead phone alone, 'cause dead phone can't charge, yuh understand? Di phone weh di charging port mash out, screen bloodclaat broke up from di top to di bottom, di whole a ink run gone straight down to bloodclaat. And all di something at di bottom, weh yuh call it, di motherboard to bloodclaat burn up and nah work. Cyaan fix. All di button dem pop out to bloodclaat, touch nah work, nothing nah work. Phone fi dash, dummy bloodclaat phone, phone class. Yeah, walk on class bloodclaat gyal. Stop and follow people. Mi prefer know seh nuh bloodclaat yuh and Quincy a cuss because yuh and Quincy catch up. Yuh understand? Fi true, mi prefer know seh yuh and Quincy cuss because yuh and Quincy punch one pound. Mi prefer know seh yuh and Quincy cuss. Yeah, yuh and Quincy cuss up. Black Rose is one pretty little bloodclaat gyal and shortbread, big up yuhself, baby. No more. Right deh so. Big up unu nice clean self, well, I tell dem over here so. Gyal come call mi name, she over there. And she come, I'm dying. I don't know where to come from. I'm dying, Kiki. Go down, call mi bloodclaat name, go suck yuhself. If yuh a ripe breadfruit to bloodclaat, watch out from far and splatter, clap. Move yuh look a bush looking bloodclaat if yuh a wasp nest. John Crow. Yuh ever see when somebody, yuh ever see when some people a sell chocolate inna one store? If it's a store, yuh have one stall, and yuh put di chocolate inna di sun too long to bloodclaat, yuh go buy fi $1, yuh come so, di whole like this, a so yuh bloodclaat look petty petty and fi a shit to bloodclaat. Yuh waan come inna argument wid good clean bloodclaat, juju pussy bloodclaat, mi weh cute and fi a girl. Di only thing mi hand dem kinda likkle bit strong, but that's it. A man still a buy pussy from mi, 'cause di man mi buy mouth and bloodclaat cocky and batty, well, dem nah buy hand. Man dem nah buy bloodclaat hand. One or two a dem buy hand. Dem want to jerk off, and dem like di strong hand jerk dem off, 'cause di strong hand give dem motivation to bloodclaat fi come nuh bumboclaat. Yuh understand? And show mi have nails pon di hand, di hand dem look girly, so it pass. So one a class mi and tell mi bloodclaat seh, eh? Mi never call yuh and seh, my girl, mi hungry yet from call none a dem bloodclaat gyal a friend, so unu fi class good as. And so mi next to bloodclaat Shani Muir and bloodclaat something deh. Shani seh dem, 'cause mi cyaan class dem, 'cause dem never beg unu, and mi cyaan class, 'cause mi never beg unu nothing. Yeah, yeah. Yeah, let mi tell yuh something. Let mi tell yuh why mi keep it like that. Like, mi come a foreign fi come turn somebody. Mi deh Jamaica, mi nuh nobody, yuh understand? So mi come a foreign fi come turn somebody now. So if mi come so and turn bop, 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 mi turn an artist to bloodclaat. Yuh go hear seh Kiki used to this and Kiki used to that. All di artists used to sell fuck. Cardi B used to sell fuck. Megan Stallion sell bloodclaat fuck. She talking her song, dem seh yuh cyaan fuck her fi bloodclaat free. Yuh understand? So how mi look already? Yuh look at mi, a pave mi future perfectly. Yuh nuh see mi cocky, but yuh never see up inna mi batty hole. Mi a pave mi picture, mi a pave mi way properly, right? Yes. Sometimes hot gyal, wait. A hotter gyal, mi never seh hot gyal, a hotter gyal a how mi is it, no? When some hate mi. Oh, talk nuh shortbread. We need some shortbread, so we need some strong bloodclaat, and fi when yuh fuck wid yuhself, mi thump out unu batty man bloodclaat. But all di gyal dem a sit pon di bloodclaat live and listen to mama over there, so her voice sound annoying. Mi nuh know how she fi her voice sound annoying so to bloodclaat. Drink di rum and argue wid mi, 'cause no more than bloodclaat mi. People dem love mi, but dem love, only come fi listen to what unu a bloodclaat, so that's all. Mi have one live inna my bloodclaat phone, mi a drop out, mi a sleep to bloodclaat, and 40 bloodclaat hot gyal over yah. So mi nah look pon dirty unu. Mi a good as. Just to make sure seh mi a go mi bed, mi look cute, a go mi bed, mi bloodclaat. Mi nuh waan look ugly a bloodclaat. When mi face look ugly wid makeup on it, mi cute, see mi, yuh understand? Yeah, so if mi dead inna mi sleep, mi dead and dead ugly. Mi nuh waan dead and dead ugly 'cause some bloodclaat unu, 'cause some a unu a live to bloodclaat and look unu bumbo bloodclaat look. And mi a sleep to bloodclaat look how mi look. Unu gwaan, yeah. Yuh haffi bring unu down. Yeah, when bring down is needed, yuh haffi get bring down, 'cause some a di gyal haffi know some bloodclaat self. Some a di gyal fi done forget seh gyal a bloodclaat mouth badder than fi unu. Because yeah, sometimes yuh cuss some bloodclaat gyal and seh, yuh know, dem feel up to dem bloodclaat self. But time after time, dem start loosen up, dem start fresh up demself again. So yuh haffi remind dem seh yuh mouth bloodclaat bad and there's nothing pon di bloodclaat face a earth weh yuh can cuss mi and tell mi bloodclaat seh. And guess what? Yuh a talk and mi a look over yuh head inna street, so yuh thinking and seh bloodclaat, mi nah gi yuh no time fi talk because yuh is a senseless bloodclaat bitch. A bloodclaat bitch weh nah bear fruit, no fruit a bloodclaat. Yuh is di weakest bloodclaat living. No gyal can rise up and bloodclaat mi away. Mi nuh hear bout di bloodclaat gyal yah lie inna bloodclaat. Seh, once mi smoke a bloodclaat spliff and drink two cup a rum, a deh seh bloodclaat deh pon Instagram, 'cause none a mi gyal. Mi seh, if mi bloodclaat man inna mi family, nothing bout mi sister bloodclaat better than nobody else. Unu couldn't even gi mi di night a di day, di bloodclaat. Mi nah go a second fi bloodclaat give a tick bout mi. I even rise my name too high pon di internet a bloodclaat. 'Cause when mi a talk, mi nuh give a bloodclaat breath. When mi seh, a water mi nuh drink a bloodclaat, yuh tell mi talk and come so mi tek two spit. Tek two spit and mi continue a bloodclaat again. 'Cause mi seh, no big pussy, loose pussy, ugly bloodclaat, rat, di old bloodclaat, frock tail face woman if yuh ever bloodclaat market, or walk wid bloodclaat basket and catch water could never rise up and bloodclaat mi. Gyal nuh come like a fat big bloodclaat pussy big and bloodclaat flat and long, di bloodclaat. Man nah look pon unu bloodclaat, come like some flying saucer, go bloodclaat helicopter wing, move unu thinking and seh fuck up body bloodclaat. No gyal, mi nuh hear bout a bloodclaat. Unu come like some bloodclaat time weh water run between di bloodclaat tie bottom to bloodclaat time and lift up. Move and lift up body bloodclaat, old bumboclaat, put over look and looking bumboclaat. A one pack unu ship up a di bloodclaat garbage pile heap. Nasty ugly bloodclaat gyal. A waan talk and spit inna di bloodclaat mouth. Old bloodclaat cesspool, water belly bloodclaat, ill-shaped bumboclaat, broke lamp shape bumboclaat, thinking a seh old gyal. Rotten bloodclaat dat. In cemetery bloodclaat, full lay out bloodclaat chicken, unu couldn't declass mi alive. Di bloodclaat tell mi, what if a di internet a bloodclaat? Mi seh, one cup a rum and di bloodclaat and one light mi a light mi and step deh, mi seh angle and lock mi eye to bloodclaat, so ugly thinking gyal dem. Unu come like a Mary shot to bloodclaat. A scary bloodclaat movie. A duppy show mi like, so guess what now? Unu couldn't scare mi, unu couldn't frighten mi a bloodclaat, 'cause mi ever know about things weh ugly a bloodclaat. And unu a di ugliest thing, and unu couldn't really scare mi a bloodclaat, 'cause mi nuh easily frighten a bloodclaat, mi nuh nyam too much breadfruit, 'cause mi heart nuh weak. Like unu di bloodclaat tell. When unu can trace mi? When? Unu can trace mi? Why, I'm turn on mi AC. Unu can trace mi. And a talk, mi talk a while ago, much seh mi a trace. Gyal, when unu can trace mi? Stop from follow people girl and cuss yuh bloodclaat friend dem. Cuss yuh friend dem fi a reason. Don't cuss yuh friend dem because a bloodclaat people. Oh God, talk shop brother one shop, man, talk and put everybody inna one bloodclaat bag and light it. What that? Up in flame, move dem bloodclaat. Let mi know seh mi alone can keep bloodclaat, and mi alone can trace gyal. Eh? But just a come and chop and go down to bloodclaat. When mi seh chop and go, yuh see a bloodclaat, Lataya, yuh see a Lataya James, yuh more hold yuh to bloodclaat like a mash it and joint like how dem joint cane to bloodclaat. So just a joint to go down to bloodclaat, a joint to, so, yeah, yuh see, yuh go like a yah somebody. So gyal a live, mi ever hold it to bloodclaat. Mi don't want catch inna one spot to bloodclaat, so no camera deh. A mi seh, mi hold it, Emily, yuh come back again, mi done. Mi seh mi don't want catch inna one bloodclaat corner, gyal. Mi seh no camera deh, so gyal, mi done. Yuh bloodclaat, yuh suck out yuh blood, yuh bloodclaat, yuh bumboclaat, gyal. Talk, mi show yuh man and him can do now. Mi put big man strong hand on yuh bloodclaat. Be a cancer, cancer in yuh two breast, mi go chop off yuh teeth, yuh bloodclaat, and turn back di man yuh was. Man give yuh cancer and silicone dem, can turn back man, 'cause yuh a man a bloodclaat, yuh fucking bumboclaat transgender. Yuh transgender, mi drink some more rum. No, gyal. No gyal can rise up pon mi and bloodclaat mi nuh hear bout something. I mean, I make up nothing bout no bloodclaat gyal, mi a tell dem bout unu. Yuh realize when mi talk and how mi cuss? Mi nuh make up things bout gyal and seh yuh man did this and yuh man did that, 'cause mi nuh know seh yuh man did this and man did that. Mi a tell yuh bout unu. 'Cause mi know how fi tell yuh bout unu and keep it like that. Yeah, mi can sit and tell a gyal weh yuh pussy whole day, 'cause mi know how fi tell yuh bout yuh pussy whole day. Yes. I don't want no trace mi. I want trace mi. I want tell mi seh. What ya? I want tell mi seh. That's why yuh change it fi a transformer to bloodclaat. That's why yuh give a Optimus Prime to bloodclaat. Mi seh, gyal, yuh see dem braid inna yuh bloodclaat head. But just hold dem braid and wrap round yuh bloodclaat and lock out yuh circulation, dirty bloodclaat gyal. Nasty bloodclaat, piss bed, ants inna belly, bloodclaat, Latoya. Latoya, one mouth full of bloodclaat grudge. Cesspool bloodclaat chokehold, Latoya. Cockroach inna belly, old insect. It's cold and nice here. Hold on there. Hold on the phone there, Richard. Yuh don't see my phone dying. I couldn't make my phone dead. I'm like, mi a tell yuh. Unless mi nuh bloodclaat pay my motel bill, I can charge my phone. Not God. This is not God, this is Kiki. Latoya James, I must still up on yuh and yuh friend dem. And yuh come fi mi. And yuh come fi mi, yuh want come corrupt mi next friend against mi again. Yuh corrupt her against Latina, yuh corrupt Quincy against Latina, Latina against Quincy. And yuh want come do the same thing with mi. But yuh cannot do that. Why yuh haffi do that? Let mi see if I can put up a seat here. Mi feel like mi too short. Oh. Yuh see how mi go pon cocky? Yuh go pon cocky. But no gyal, gyal seh, make sure. Want fi cocky fi a second. Latoya James. So mi go fi the weed. Well, I'm gonna fix the weed. Put the food over here, so. Off of the cussing board. Take out the food off the cussing board. Hold on. The food. Hold on, mi look fi weed, why? By and by, when the tire pussy bridge pop down. When all her friend dem laugh at her and turn her face right down. That tire pussy big and holy. I want to rinse out 'cause it is done. We don't understand why Latoya come pon live. Mi can spliff Latoya, hold on. Who this? Candy alive. Emily, if yuh know seh. Okay, Emily. Okay. About time yuh dirty, stinking batty hole Kiki add mi. Yuh fucking batty, yuh fuck out, yuh bitch ass fuck out. Yuh can't come fi nobody 'cause Kiki, yuh ain't got nothing fi weh nobody want. Yuh move from hotel to hotel, bitch. I don't have to do that, bitch. Yuh have to fuck out yuh batty every bloodclaat night to get money, dirty Kiki. Man, yuh mother's gone. Fuck you, Kiki. Fuck you, Quincy. Oh, weh Trinidad yuh come from? Fuck you, Quincy. Yuh mother's I just yuh can't chat from Malay. Yuh mother's I just yuh can't chat good. Move yuh stinking rotten skull belly dog inna vomit bloodclaat. Yuh see a puss, move yuh stinking bloodclaat. Come and step into the light, Caroline. Open yuh mouth. Stop. Caroline, step into the light. Suck out dick, Kiki. Open yuh mouth. Open yuh mouth, Kiki. I tell yuh, drop mi yuh address. Drop mi yuh addy, quick, Kiki. Drop mi yuh addy. Drop mi yuh addy. Addy mean address, bitch. And I will address yuh dirty ass right over there, Kiki. I'll bring gunman right over there fi yuh batty hole. Yuh walk a fast. Send mi yuh address, Kiki. Send mi it. 'Cause mi military people dem will come fi yuh ass right over there. Right over there, Kiki. If yuh bad, yuh bad, send mi yuh address. Send mi it, Kiki. Send mi it. Yuh mouth broad from here to station. Yuh ugly like fucking bat. A ugly, yuh ugly, can't see yuh face big and broad. Look at yuh face. So, hold on, one second, one second, one second, one second. Look at yuh face. We don't continue, continue. Fuck Quincy. And yuh know what? I go send di people dem fi fucking Quincy. Fuck wid mi, I go send dem fi fucking Quincy. Mi nuh part Quincy, I go send dem to deport him fuck hole. Fuck off. Quincy don't like yuh, yuh can't deport Quincy, yuh duppy. Hold on, I'm gonna move, Usher. Girl, come back now. Come and go give one, mi go give one 5 more minutes fi talk. Yuh know, this man come in and just shot mi like glass. In Jesus' name. Mi then go give yuh 2 more minutes, but girl. To how mi rinse yuh out like a dog to bloodclaat. This really come back with. Really? Eh, before, how mi turn up bloodclaat. Eh, see, woman, I see woman that why MS must leave alone. I see woman there, she MS must leave alone. Wait now, wait, wait. Mi drink di rum fast, wait now. No, mi have to, you know. Good girl. Bad mind, di girl, bad mind. Yuh come fi cuss mi, yuh come fi talk, which one? Talk to. Eh? Talk to. Okay, come just go ask yuh, show mi yuh face. Come like, show mi a talk. Come like, show mi a cuss too. They say come in peace, all right. That time yuh too come to. Bad mind, she bad mind. Di woman can't even talk good to bloodclaat carriers. Woman seh, I send man name Molescon. That's how, yeah. That's how, you know. That's how, yeah. Wait now. Make sure, mi tell yuh something that I, like, oh, maybe, mi don't know if yuh know which part Quincy deh. Well, like yuh seh, go send man pan Quincy, that means yuh son can know which part Quincy deh already. So send man pan Quincy first. Then mi drop mi address. How that sound? Send man pan Quincy first, then mi send my address. Because after yuh fuck wid mi friend, mi waan stab yuh. Yuh hear? Wagwan. Good girl. Talk to mi, mama. Yuh see one animal jump up a while ago? Yeah, yuh sure seh yuh a mi friend? Yo, Kiki, wagwan. Hold on. So yuh know, mi seh mi love it. Hold on, mi so Yuh seh? Yuh know, yuh change my, yeah, change my vibe. Mi and mi sister, no disrespect. So mi a seh now, Candy, yuh see di woman can't talk, man? Yeah, all right, come back. Yes, come back. Thank you. Mi give yuh time fi talk and seh anything yuh waan seh. Well, before yuh come up, mi tell yuh what mi do. When yuh diss man come in, when yuh hold mi batty hole and stretch out it something, when yuh rinse out mi batty hole and mek mi know seh mi a batty man fi dead. Mek mi feel it. see mi fi dead. Do, please, if yuh can do dat, do dat. If yuh come pon my live right now, yuh don't do dat, di gyal dem go know seh yuh a duppy. But yuh stretch and tear mi body, weh mek it bleed. Come up now, woman. I don't have to hold your batty hole. Your batty hole ain't got no hole inna it. So ain't nobody could hold it. And none a yuh could come tear mi. None a yuh can class mi. Mi nah go cry, Kiki. When yuh want mi to cry and be sad, bitch? No, bitch. I'm not gonna be sad. I'm not gonna be that. I don't, you don't have to wait for me to call it for Quincy. Mi nuh want hear bout yuh, just cuss mi now. Drop it. Drop your addy, bitch. You wanna be a bitch? Show me something that you could drop your address, Quincy. Show me you could drop your address, fucking Kiki. You ugly fucking dog. Look at you. You look sad. Kiki, you have on plastic wig. You have on a plastic wig. Take that fucking wig off and light it a fire so quick it melt. Your plastic wig will melt well quick and fast. It will fast. Yuh come America and instead yuh go a school, go learn how to speak proper bloodclaat English, yuh come pon internet cause problem. Go back to school, yuh fucking dunce. Yuh fucking dunce. Is a fucking bumboclaat dunce. Is a lunatic. Is a lunatic, yuh see? Yuh see a bloodclaat lunatic. Yuh come America and go a school so yuh can learn proper bloodclaat English. Yuh come and argue wid decent bloodclaat, yuh go a school and learn and speak proper English. He is a fucking fool. Suck your mother. Suck your mother. Suck out your mother deep hole. That's what you fucking need to do. Nah, hear mi. Mi nah go cry. Mi nah go cry 'cause mi nuh scared a none a yuh. Stop what? Bitch, I will come for your fuck hole. Stop what, Kiki? America mi from. And mi got the right here. You don't got no right here, bitch. Send me your fucking address. Send me your address. Send it to me. Send it to me, your address. And I will fucking send my Send it to me. Send it to me. Yeah, send it to me, your address. Kiki, go suck your mother and go wash out your fucking batty hole, you bitch ass, ugly ass monkey. You like a fucking frog. That's how you look, like a fucking frog. Everything that you're saying, baby, you're totally describing yourself. You're a frog. You're a frog. You a English monkey, your batty hole, dirty ass, suck hole, Kiki. Fuck out your mother. Fuck out your fucking mother. Fuck out your mother, you pussy. You's a pussy. A pussy, you pussy. You's a pussy. You's a pussy. Bloodclaat. Fire in your batty hole. Fire in your batty hole, Kiki. Don't go to hotel to hotel. Don't go to hotel to hotel. You a go from, move from womb to womb. Girl, you need to stop. Get a life. Get a life. Get a life. You hungry. You hungry. You can't even cook a good meal. You can't cook a good meal. I can buy a good meal. Fuck out your mother, Kiki. One life to live, Kiki. Mi nuh have to come back pon your life. Fuck you. And go suck your mother. Suck it good too. Yeah. Thank you. Girl, mi think yuh come pon mi live, come seh something to bloodclaat. Yuh see it? Up to good throat mouth set better than your mouth, girl. Yuh know nobody is to bloodclaat. Mi a cuss it. Yuh a stack it wid yuh, yuh know. Yuh a stack it wid yuh. See, woman, Emily must leave alone. And the woman, Emily must leave alone. See, woman come cuss mi. Emily and bloodclaat, Latina, yuh call her. But, you know, because I read dem, you know, I'm just starting to bloodclaat. Kiki, why don't stop adding Lataya for your life? Kiki? Live, we are keep. Well, I know. Kiki? I mean, mi not really still like woman that you must leave alone. Well, No, mi a tell yuh seh fi stop add her pon your live. I'm gonna talk to Lataya. Mi go talk to her. Stop add Lataya pon your live, girl. Emily, move your dunce butt bloodclaat. Yuh want go back to school. Nuh bother wid Nina and the bloodclaat chap. Hey, girl, nuh bother wid Nina bloodclaat. I was gonna come call you. Egg, egg. Emily, nice style that. Stand up on the bed and jump. Who? Stand up on the bed and jump. Why? Man, a fan blade, yuh hold your bloodclaat neck and fling yuh over so drunk. Yeah, wicked. Go hold your hole. When yuh go up near to the AC spin or something, take out the grill something and go up near your teeth, make it shine off your bloodclaat nails dem. Take off my nails dem, so mi can't screw it off. Move your bloodclaat. As mi a seh, girl, stop add Lataya pon your something, girl. Smoke your weed, girl. And get ready to go to work. Remember, you have to look it. What? You have to say, 'cause you know, dem love black girl and come up on fake page, so mi add the fake page and come out hear what dem have to say. And up till now, she a class mi deh, and mi nuh hear she tell mi nothing weh wow di crowd. Mi nuh hear she seh nothing weh mek di crowd laugh. Girl, yuh Kiki, come on. Come on, Kiki. Come on. Mi nuh think mi supposed to argue that today again to bloodclaat. Exactly, girl. Di gyal dem done gi mi trophy and stand up big coffin under yuh bloodclaat. Yuh cyaan follow Lataya, girl. Mi a go talk to Lataya. Let mi come for life. Let mi come for life, man. A she friend and mi cuss friend. Let mi talk. Mi supposed to argue with wild animal to bloodclaat. Oh, she a come back again, alright. She want popularity, alright. Popularity, she a look. Please do not follow her page. She's a wild animal. She's kinda extinct. Di only one mi did is sneak and pan bloodclaat now a ark. Yeah, she cyaan dead till now. Mi don't know what she a bloodclaat tek. Come back again, mama. Kiki, popularity where? Y'all sound so dumb, ignorant, and stupid. Only dumb, negative, stupid people like I don't got no fucking sense. All I told you to, Kiki, send me your address and I'm gonna send somebody over there for you. That's all you got to do. And then you shut the fuck up. You see who fucking real. You see who real. Everybody see yuh mad. Look, everybody see yuh mad. Yeah, mi mad? Girl, never that. 'Cause a gun I got right here for you, Kiki. You want me show you the gun? I got a gun for you. Dem seh yuh must speak English, girl. Look, dem seh yuh a mad person. That's why I speak in Kiki. I speak in your mother fucking deep batty hole. That's why I fucking speak in. Your mother is a rancy tara fucker, mother bitch. That's what you is. Mi don't want to see fucking nothing, bitch. I don't want to see nothing. Look how you look. You coke up. You full of coke. You look, you have to drink. Look there, you have to drink alcohol to get by. I don't have to drink alcohol to get by. My pussy is to fuck. Your batty ain't to fuck. That's not what you come here for. That's why when judgment day come, God gonna come for you especially. Kiki, let me tell you something. Don't follow me. Don't fucking follow me, Kiki, because I will fuck your ass up. You in the wrong fucking state right now, and I'm gonna send my cousin for fucking you. Trust and fucking believe that. Not with one fucking man, not with two man. I'm gonna send them for you. I will send them for you. Take off that plastic here and fucking light it on fire. You see how quick that shit melt. Take it off. You want me show you the real fucking hair? You want me show you the real fucking hair? Kiki, look how you look. Look how you look. Look how you look. Mi know seh yuh like show. I know yuh like to show and tell, honey. So show the girls what yuh have. Look how you like show and tell, yuh like to show what yuh have. Kiki, you don't have nothing, Kiki. You don't have nothing. You in a hotel room. I don't have to be in no fucking hotel room. Y'all seh mi a tek out people money. I live in my own. I don't have to prove nothing to none of y'all motherfuckers. I live in my own. Bitch, you don't live on your own. You don't live on your own. Yes, live on my own. This is my own shit. Let me tell you that. Send me your address. All a mouth you got, send me your address, Kiki. I don't need anything that you're selling me. Send me your address. Send me your address. I don't need anything that you're selling. Send me your address. 'Cause for the fact yuh can't even argue with me, mi nuh need yuh argument. Think seh yuh worthy enough to get my address. Send me your address. You's a fuck out batty man. The second thing is yuh seh go send man. Send me, yeah, I go send them. I will send them. All the mouth you playing, all the mouth you got, all the mouth you got. You wanna see who's the real bitch. Look, no, man. You wanna see who's the real bitch, Kiki? Send me your address. You're gonna see who is the real bitch. All right, people, live, full up the live, full up the live. One. You a batty man. Outside, the fight is going to start in 5 minutes. Full up the live. Kiki, you the ugliest bitch I ever see on the live. You the ugliest fucking bitch on the live. You talking about people? Kiki, go sit down and clean out your hole. Sit down, douche. Sit down, educate yourself. Because let me tell you something. Karma is a fucking bitch, and I'm gonna set it on your mother's cunt. I telling you, you could laugh as much you want. Your mouth must stink, 'cause you suck too much fucking dick that you can't even take. Look there, you have to drink alcohol. You have to drink to get by. Only dumb ass bitches gotta do that. Dumb ass, you's a dumb ass hoe. You's a dumb ass hoe. But just send me your address. I will send my cousin over there for you. That means seh, yeah, that means seh Duffy Martin is a dumb ass hoe. Send me your address. Cardi B, Megan Stallion. You so fucking illiterate. You so fucking illiterate. Illiterate. Girl, yuh come pon di live and mi gi yuh a chance to bloodclaat. Yuh seh a bag a things, but not one a yuh seh nuh mek sense. Yuh understand? Listen to mi. When gyal a cuss yuh fi yuh bite, gyal haffi seh something a bun yuh. Girl, yuh nuh seh nothing a bun yuh, girl. Yuh seh something dem tell mi bloodclaat day. Mi tell yuh something now, yuh know, wow, bloodclaat Instagram. Yuh don't come pon Instagram and mek Instagram seh, yuh know, mi can't believe she a Kiki, yuh know. Kiki nuh answer no. Mi hear dat. Mi hear dat something now. Lisa, yuh hear dat, yuh know? Up till now, everybody pon yah so. Only hear up till now, she seh, what she seh nothing. What seh, yuh know, mi bloodclaat. Yuh hear Uncle Kiki, yuh know, yuh sister nothing like dat? Nothing. Still a wait fi it. Nothing a connect. See deh? Thank you. Mi always win, girl. Nuh duppy back. Mi tell yuh seh I am not one of the bottom man dem like Latina weh nuh have bloodclaat picture wid. And yuh see picture of my bloodclaat and Destiny did pull up wid Latina. Eh? Mi tell yuh already seh pictures when mi nuh look at, the only somebody pon the hip and bloodclaat have dem is bloodclaat Strawberry and weh mi ever post. And guess what? Mi tell yuh seh picture dem a Strawberry bloodclaat have when mi live inna bloodclaat house, 'cause mi and Strawberry did live. So dem picture deh does not count. Yuh understand? Yeah. So, when yuh nuh have no picture wid mi, nasty and stink and dirty. Mi never call mi on the phone, mi nuh have no other bad man friend weh know like Kiki just call mi a beg something fi eat. No, so mi still a ask unu how unu fi class mi. Look how much somebody a class deh, dem still nuh have nothing fi seh pon Instagram about the crowd. Mighty God, unu still a come focus at mi. Why? Everybody know seh mi seh mi fuck up pon live, mi use condom, don't it? So, explain to mi now. Come on, understand. Mi nuh understand. Everybody weh a cuss, Lataya, she, the cow, and the cow again, and the big fat sour bloodclaat cow wid the two bloodclaat breast a still a grow inna her face again, and unu cyaan class mi. Yuh come a foreign and live inna bloodclaat Destiny pot, or yuh get a class weh yuh think seh yuh can class mi. Eh? Come hear what yuh have to seh, 'cause mi waan know what yuh know bout mi. 'Cause yuh know, okay, mi waan listen what she have to seh and see if nothing connect, 'cause she never feed mi, she never show mi one back to seh. So mi hear what yuh have to seh. Mi hear inna bloodclaat background a while ago. Mi even go tell mi seh na yuh. Mi nuh waan no bitch call mi bloodclaat name. 'Cause mi nuh sue unu. Mi nuh sue unu. Bloodclaat crooked, tacky, dirty batty man, don't call mi bloodclaat name. 'Cause unu unwanted and unloved no bloodclaat. Unu a go style gyal bout gyal a bloodclaat. 'Cause unu look like crooked lizard no bloodclaat. Unu cyaan class mi? Unu cyaan class mi? Mi nuh unwanted a bloodclaat and mi nuh unloved. And dirty nasty people inna the comment section, but mi licky licky go suck unu mother. Go suck unu mother 'cause unu careless. Unu have a bag a hungry belly pickney no bloodclaat weh unu fi go tek care a. Come off a bloodclaat mi, germsy body. Batty hole nah leak. Mi batty hole nah leak. Mi talk, mi batty hole nah leak a bloodclaat. Mi nuh have a standpipe back a mi. And mi never bloodclaat see unu. Mi nuh want unu call mi name, period, no bloodclaat. All a unu go suck unu mother and go chuck up and kill unu batty man unwanted bloodclaat self. See, she come, yuh see, Lataya, she come up and she never cuss mi 'cause she realize seh mi nuh hate her, mi a cuss her because she bloodclaat follow yuh. Yuh notice seh she come up and she a cuss mi? Eh? A yuh she nuh like, a yuh broke up her friendship dem. Yuh know? Eh? She come up and she seh nothing bout Kiki, Lataya. Eh, a yuh broke up her friendship dem. 'Cause she know Kiki nuh hate her. Lataya. Yuh know, yuh when bloodclaat, yuh man, yuh a Quincy a class. Yuh know, yuh a Latina seh the bloodclaat coming, eh? And a thinking woman a cause it. The thinking woman a cause it. Meaning seh two one the two thinking woman, whatever. One like with a bloodclaat. Mi a wonder how unu one so bloodclaat lonely though fi think seh unu haffi have a batty man friend. Eh? God bless the gyal dem weh have batty man friend and have good batty man friend. But mi nuh think seh, mi nuh know how unu think seh, mi rephrase the question. Mi nuh think seh, mi nuh know how unu think seh, unu see other gyal wid battyman friend, unu think seh unu haffi have one. Mi rephrase, yuh know, mi like rephrase mi statement properly, cause mi nuh gyal dem feel no way. Yuh know, mi care bout mi daughter dem. So let mi ask yuh, Candy, ask yuh, Candy, why dem think seh true because dem see other gyal wid battyman friend, and dem hear other gyal live a gwaan wid Ray and Tay, and dem hear other gyal a laugh and a shine and a, "Weh goodie?" Why dem think seh dem haffi have bloodclaat, have a battyman friend? And like dem like it, so yuh see di vibes and yuh like di battyman vibe. So yuh think seh yuh haffi cuss wid a battyman. Cause yuh like di vibe. So yuh think seh yuh style want, yuh want, just want turn battyman too. Latoya James. Latoya James. Not even what call a woman. Not text something else what call a woman name. Cause I start an argue with mi and bloodclaat she, cause mi done win she already too. Yuh understand? But yuh never see one somebody when come over come tell mi to drop address and mi drop di right address. Anybody never catch my address from di time mi deh. Can't catch di address again cause mi did eat it. And when mi drop di address, a mi right address mi bloodclaat drop. And di only man know seh mi right address is Jerome. Yeah. A mi right address mi drop. And she seh she go take one before flight right now. Di same for di girl deh. A mi right address mi drop. And mi still deh. Yuh know, somebody come kick mi foot. That's why mi nah drop my address break. Yuh nuh come from bloodclaat. Yuh not even a Jamaican. Eh? Yuh not properly a bloodclaat American idiot. Yuh come from Trinidad, girl. So why mi supposed to drop my address from Trinidad, girl? Eh? Yuh never see bloodclaat. And di next bloodclaat thing. No gyal nuh know yuh from over here. So no battyman nuh know yuh, no gyal nuh over here so nuh know yuh. Yuh nuh come from Jamaica and yuh a Trinidad, yuh bloodclaat come. Yuh see mi bumboclaat this? Di gyal come from Trinidad, yuh know. And di gyal cuss Molly come. Di gyal nuh come from bloodclaat Trinidad. Di gyal nuh come from Jamaica and she nuh come from America. God know, so mi nuh know how fi do it though. Mi nuh know how fi do it. I swear to bloodclaat God. Yuh nuh Jamaican, yuh nuh American, and yuh walk across bloodclaat. Batty bloodclaat, why yuh can't come off a di live, John Crow? Nah come off a no live. Yuh cuss too much, man. Come off a di live. A pure negativity a join yuh bloodclaat live. Come off a di live, man. Mi join negativity cause mi done, mi done. Yuh can't get up every day and cuss, cuss, cuss one another. Come bloodclaat, Jerome. After mi done, mi go wash out everything and go a work. Mi go suck some wood. Mi nah look for yuh. Come off a di live, man. Bumboclaat. A dat di bagga bagga people dem inna di comment section want unu fi cuss unu one another, man. Come off, man. It's too much. It's too much. Mi nah look for yuh, Jerome. A Jerome a di peacemaker. My love. Eh? Peacemaker, mi bloodclaat. Which part? Mi nah look for yuh, a peacemaker. Jerome mouth nuh set pon one bloodclaat level place. Jerome seh she mouth set pon one rock stone a set so. So mi know Jerome fi cry peace, yes, so Jerome. Oh, God. Jerome come from school. Come here, go at it pon this bloodclaat and leave that guy. You see, you see, nigga, you see same thing across you across. Jerome, no, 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 you just was the peacemaker. No, you was the peacemaker. Candy! Jerome, I thought you were the peacemaker. Oh, so you like Latoya too? Yuh talk about bloodclaat name inna yuh thinking mouth. Drunk, come off a di live. Oh, so yuh Latoya friend, Jerome. Jerome know who name so, personally? Mi and everybody a bloodclaat friend. Everybody mi friend. Mi friend everybody. And a so mi grow, girl. Yuh can't have, get up every day a cuss, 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 cuss. Yuh will bring destruction inna yuh life, girl. A cuss, mi a cuss out di destruction out a mi life. I try put yuh inna mi life, I try cuss yuh out. When yuh cuss dem, yuh get rid a dem and yuh block dem. So dem won't come back. Take care that fine now, girl. Change yuh life. Turn a new page. Which new page? And di book almost done. Come, girl. Then buy a new book, then, drunk. Mi nuh want a new bloodclaat book, mi like dat book, yeah. Show seh di struggle is real. Can't dash away di old book. I will turn big man, Jerome. And yuh do this, yuh do just fi go have girl pon yuh bloodclaat name. Mi nah look pon yuh, mi prefer di right to beat up shut. Mi seh anybody want class mi, class mi, I care zero. Dat a demself dem a class. Di worst insult is when somebody a class yuh, yuh don't pay dem no mind. And that's why Latoya James man like bloodclaat yuh. A so it go. Lord God. Come off a di line. Latoya, nuh bother inna no argument wid Kiki, lady. Unu done di argument now. Fuck box, what happen? Kiki, like, you know, let me tell you something. Kiki walking, calling my name. Yuh leak out like a bag juice to bloodclaat. Kiki, talk. Yuh shoulda be ashamed if yuh a dog wid AIDS to bloodclaat. Make sense. I don't give a fuck what yuh wanna show. Kiki, make sense. Show yes, 'cause yuh show and tell. Show it. Hotel. Show it, show and tell. Girl, we nah argue about no bloodclaat house, girl. Yuh bring down me and mi a bring down yuh. Yuh a bring down me and mi a bring down yuh. We nah talk about no house. Make sense. We nah make no sense. It's not, it's not gonna make no sense to argue. Bye, bye, bye. Yuh nah cuss, yuh show bloodclaat house. We nah talk about house. Latoya, yuh deh pon di line. We nah talk about house. Yuh talk about bringing me down. Mi done bring yuh down and win. Yuh have to bloodclaat come back with something, yuh have to have a come back. Of course, I mean, I come on, yuh think I cuss mi, come, mi a wait fi nuh cuss mi, she nah cuss mi, girl. Kiki, mi talk to Latoya. Latoya, let mi tell yuh something. Mi deh over here try calm down Kiki, and yuh come wid di argument. Yuh need to stop it. A good throat. Good throat. See deh, if I went good throat, of course, mi woulda feel bad. 'Cause good throat mouth nuh set bloodclaat right. Yuh is a big person. Yuh understand? That's why yuh mouth nuh go bad like a good throat. Yuh want come and argue wid gyal. Man, yuh is a big person, yuh need to cut out of di childish behavior. Yuh is a grown woman. Good throat, yuh think yuh want come bring mi down good throat? Stop it, good throat. Jerome, Jerome, I love you. I love you, Jerome, so whatever. Lord, man. Mi love yuh, Jerome. Yuh know mi love yuh. Yuh know Kiki love yuh. Jerome, mek yuh a peacemaker. Start be a peacemaker tomorrow. Jerome, mi love yuh. No, mi love yuh, but another mi deh pon now, Jerome. Hush. Yeah, yuh can do dat tomorrow. Two other back babes. Baby father. I mean, good throat, good throat, jump up and this a bloodclaat this fi mi, please. Good throat, come up, goodie. Good throat, should I get off a rub 1, 2 seconds for me? Can I get a good, good gyal, come up. Woman seh she go send, woman seh she go send man to kill mi, good throat. A weh good throat deh? Mi nuh know which good throat deh, she nuh want come up fi free. And she nuh like cussing vibes today. Oh. Oh, what? 'Cause yuh seh she nuh inna di cussing vibes, so mi seh, oh. She wants to go and suck me. Jerome? Yuh never see di good throat, man. Good throat, come on, man. Good throat. Good throat, just come talk to mi. Mek di gyal hear how voice sound. Weh mek batty man feel afraid. And I have a And then gyal a voice. Yes, when good throat go a cuss, good throat mek yuh feel like yuh a batty man if yuh go a church. When good throat a cuss, gyal a mouth bloodclaat bad. Di good throat cuss and mek yuh batty hole feel like it a hurt yuh. Look pon dem gyal. Care about it. Long fi seh to Anna. Oh God, Anna want. Good throat inna add mi now, why? Send a request more. Lord, man. From mi other one week, I know mi can't get. Yuh guys must send address to blood time. She seh man come shoot mi kill mi. Yuh nuh hear? From mi other. Mi a cuss her and she want send man come. Yeah. Mi a cuss her and she want send man come kill mi to bloodclaat. See yuh life wicked. Oh, it's good, good, good now. Zata. Unu seh, unu seh what, ma, what? What is Good thing yuh see mi a cuss di gyal, good thing, gyal seh nah, gyal seh want send man come shoot mi up. Big pussy Latoya James. So she go send man to mi fi drop mi address, mi love, fi drop mi ID. Must see mi and Kartel a bloodclaat family. That a too well dope, you know. Sure. Kiki, I don't know why you always choose to argue with the dumb animals. And dem rise up and mi nuh see dem good throat. Good throat, mi just come back live, mi nuh see dem good throat. I get you, guys, mi nuh see dem. Lord. I must sing pon mi name over so. Dem a sing pon mi name over bloodclaat, so like mi bloodclaat to dem. Who a sing pon yuh name? No, don't tell Latoya James and di bloodclaat, Ashley and Latina, di whole a bloodclaat dem. Well, not so much Latina, but di whole a bloodclaat dem over there. So all this come up again, a wah, oh, a wah? Dem over deh pon mi name, and mi just come back a live, mi nuh call dem name, mi nuh seh nothing. Mi seh, yuh only ting mi seh towards Ashley is, yuh know mi feel a bloodclaat way fi know seh mi and Ashley a friend and mi introduce him to di battyman dem, and fi see him still pon di internet a go from back and forth wid battyman dem. Mi feel a bloodclaat way, and dat mi seh. Eh? Di woman start trace and a call up mi bloodclaat name. Nuh call mi name, girl. Lord, man. How fi know seh mi introduce di whole a bloodclaat batty boy, mi still a stress and a new mi, new batty boy, and a cuss and go back and back, back and back, back and forth, back and forth. And yuh never used to do dat wid mi, yuh a bloodclaat. Fi mi nuh still must feel a bloodclaat way. That's all mi seh. Bloodclaat name. Nuh call mi name, girl. Like yuh waan come diss up bloodclaat mi, yuh start trace and straight, trace and bumboclaat start World War 18 to bloodclaat all over again. Kiki, yuh fi stop argue wid Latoya James fi true. I don't do her, dem seh mi a cuss her. But memba seh a nuh Kiki go pon fi har live, yuh know, a she come pon fi har live. Kiki, memba seh if she talk too hard, di front denture dem drop out. Yuh fi stop argue wid har. She nuh have no jaw teeth. A four teeth alone she have up at di top part a har head. Stop argue wid har. A mek di woman denture dem drop out pon live. Mi tell har seh, yuh go call har seh, pon har seh, yuh is nobody, mi yuh pussy big like mi seh yuh deh. Mi seh mi a call good throat, mi a good throat now. Mi seh somebody a good throat bloodclaat now, 'cause good throat mouth nuh really set bloodclaat properly, so a good throat. So I get dem one bloodclaat, a deh fi yuh trace har. I can't see this shit. Good throat, mi nah sit down and chase. Mi know fi true, mi seh mi a real bloodclaat woman, mi name it to go back and forth. Yuh can't cuss batty man. Mi a woman mek it wanna trace mi there. 'Cause good throat mouth nuh set go, mi name a good throat. Good throat seh a fi yuh suck yuh mother clothes yuh wear. Pass it gi mi. Good throat mouth nuh easy, yuh know. 'Cause mi seh like how mi a batty man, mi deh just seh she nah win. Mi call one next woman. She seh if yuh want woman can, yuh understand? She if she because mi waan seh really if she because mi a batty man, yuh can't win mi, or she cuss, yuh can't really cuss. But of course she can't cuss. Dem never come show assets inna dem house. Like when dem dead a India, dem a bury. Man. Word a. She deh like bloodclaat living work, I can go like she a bloodclaat ramp wid mi when yuh see mi pon my phone, yuh know. Don't play wid mi when yuh see mi pon this, and a Bubbles this weh yuh can come talk bout babes weh yuh a deal wid pon mi phone. Don't, hey, mi fuck hard, very hard, don't do it. Don't ramp wid mi, yeah. Oh. No man deh pon yuh, sir. Gwaan fi yuh and know yuh place. A woman time now. Yuh know bloodclaat, when yuh see woman waan come push up a bloodclaat frozen cocky. Exactly, Stylish Doll. Have assets and still uncomfortable. Dem uncomfortable inna dem skin and inna dem mouth. She don't even want bloodclaat pickney or a puppy fi keep har bloodclaat company. Eh? You want one of my friends? I say you want money, you want money, you have money. Okay, so, you know, say you want one of my friend dem, you see mi pon live and ask mi one of my friend dem, so mi a give yuh one of my friend dem. That I Dem have assets and dem I coulda want man fi live with me and share the bloodclaat man money. But you could have money and comfortable bloodclaat. That I look like she around 50 year old. And Latoya, you deh a talk off yuh mouth, Latoya girl, mi nah tell a lie. But I want put on my phone and I do some bloodclaat, you come on and bloodclaat fight. Then Kiki, because you see two breast weh yuh have in yuh stomach, but I rip out yuh bloodclaat breast, some of yuh stomach, you never born with dem, is a batty man. Then Kiki, by yuh reach Latoya age, yuh nuh have assets too? But mi nuh know how Latoya James love come inna argument wid people, so the argument weh she inna wid people, the people dem have dem whole a dem teeth. Exactly. Dem have dem whole a dem teeth. I mean, a good, good, hard-earned bloodclaat hustler. Where that girl come from? You nuh have house. But then mi see Latoya James pon, what day mi see Latoya James pon Emily live a laugh and go turn sideway. No jaw teeth, the woman nuh have four big teeth up a top. Listen, listen, and she want go argue with nice, nice girl. Nobody, nobody, nobody mek yuh feel bad about yuh situation, 'cause guess what? Dem tek dem 50 years fi get weh dem have. And come a gwaan like seh a overnight dem get it. Mek dem move dem bloodclaat. Go to fi a blood, go a bumboclaat, black, a mother AIDS man fuck she and fi get what she have to. So mi nah look pon bloodclaat, she, mi nuh envy no bloodclaat, yuh can't show yuh bloodclaat house and catch my eye. It only tek she 40 years fi get that. Very well. Good throat, good throat, good throat, she come fi yuh, hold on. Mek she come. Dem need fi stop it, man. Tina, long time mi nuh see yuh, wah happen? Long time mi nuh see yuh. So mi nah come around. Let me fucking tell you, motherfucker. Nobody take no long time to get me no fucking way, bitch. No, nobody mek yuh feel bad about yuh situation, yeah? Show your face, girl. Shut the fuck up and get down and go somewhere. Latoya James, just never see cow no bloodclaat. Come off a this. Done gone old, Latoya James. Come off a this. Latoya James, yuh old, want refurbish. The time yuh take a buy access put in yuh house, yuh start buy some space put in yuh big hole. Yeah, buy some things put in yuh big hole. It's a gunshot you want in your bloodclaat head. Buy something put in yuh big hole fi clog up part a yuh hole. Latoya James, yuh old big no blood. Latoya James, see gully deh, yuh old that over deh so. Yuh old. Yuh old over deh so. She put on one different blouse. See that girl, see there. I saw yuh old look, girl. She give me go finger, yeah. Yuh old that over deh so. Yuh old full a rat and garbage. Hello, we nah show house, a cuss we a cuss, we nah show house. Everybody can come, everybody can come and get house, we nah show house. When I come back, come back and cuss, we nah show house. When flood come, Latoya James, go weh. Yeah. 'Cause we know seh Trinidad, yuh come from a Trinidad, nuh really look nice like Jamaica, so we nah really agree with yuh. Inna di house, we always say we a foreigner, we always say have house, a cuss we a cuss. Life a done. Inna di house, we always say we a foreigner, we always say have bloodclaat house. We nah show house, a cuss we a bloodclaat cuss. But inna di house, empty. I nuh show and tell, it's a straight we a straight. Empty. Yuh see, yuh want show seh mi get two bloodclaat woman fi cuss today, so mi straight to woman dem. Run out yuh hole. Eh? Look like mongrel run out yuh hole. Dirty woman. The big pussy girl rise up to bloodclaat on Instagram, but a lie dem a bloodclaat tell. Yuh know seh the big pussy girl rise up on Instagram, but a lie dem a tell mama, eh? A weh dem gyal a run out bloodclaat from, dog a run out a dem bloodclaat hole a skirmish? A weh dem bloodclaat gyal a come from? Hmm? Nah see bloodclaat Latoya James with six pack pon yuh bloodclaat teeth. Latoya, if yuh a dog no blood, yuh want some dentures. But if yuh want give some bloodclaat penicillin inna yuh bloodclaat, yuh need fi go a vet go get yuh bloodclaat joke. Yuh monthly bloodclaat joke, yuh dog no bloodclaat have no nation. And bumboclaat, ram goat at salvation, move yuh ugly looking bumboclaat animal pussyclaat face. Yeah, somebody can come class, gyal, eh? But move yuh Malay skull, Malay skull, mi bloodclaat. Gweh! Trinidad gyal, move yuh thinking bloodclaat and class, gyal, eh? Yuh want run up on bloodclaat Jamaican gyal from, yuh come from Trinidad, yuh want come class good, good bloodclaat Jamaican gyal like a we, eh? No Trinidad gyal can class bloodclaat. We go suck out yuh bloodclaat, loose pussy, big pussy, bloodclaat, cartoon no more. Eh? Yuh ma bowl come like a cartoon to bloodclaat. Hmm? Yuh ma pussy come like a Sesame bloodclaat street. Hmm? Move yuh bloodclaat with yuh Powerpuff Girl pussy, yuh pussy a cartoon. Eh? Yuh pussy come like a one blood, when somebody photocopy one paper to bloodclaat, inna bumboclaat authentic. It's not the original. Move yuh photocopy looking bumboclaat. Latoya who yuh? Eh? Latoya who yuh? Just if yuh want dirty piss up bloodclaat bed with no mi go to bloodclaat. Latoya, Latoya, wait till Latoya to bloodclaat. Latoya sorry boomer. Yuh know, mi really can't manage yuh inna Latina sometimes. Yuh follow, follow bloodclaat too much inna Latina. Catch a bloodclaat. Latoya James, move up yuh big pussy bloodclaat and put up on a garbage truck to bloodclaat. Mek it drop yuh over bloodclaat dump. Latoya, yuh nastiness, yuh hookworm, yuh skirmish to bloodclaat. Yuh want disinfectant and some chlorine, yuh want bathe yuh have that some hot chlorodel bleach to bloodclaat. Yuh nuh see seh yuh insipid, eh? Yuh nuh see seh yuh a nothing to bloodclaat, eh? Yuh is not even a full stop to bloodclaat, 'cause mi nuh have nothing fi bloodclaat fi yuh lean up on. Yes, I know, yes, have a big space run up and bloodclaat drop, so nothing fi lean pon, not a stone fi rest. Move yuh thinking, walk a bush, walk a bush, bloodclaat, put up. Caveman looking bloodclaat, run over beer, run over bloodclaat, tire looking bumboclaat. Yuh press out and push out no bloodclaat. Everywhere yuh see bloodclaat batty man and good pussy bloodclaat gyal, yuh want come push in yuh bloodclaat, dirty pussy, squeezy pussy, bloodclaat pussy self. And gwaan like yuh a somebody. Latoya, mi tell yuh every day, so there's no word in yuh bloodclaat mouth. But yuh can't use and class, man. No, man! Yuh can't use and class. Yuh mad? And weh yuh bloodclaat come from? Give mi, mek mi light mi bloodclaat weed and take a drink. Latoya James, if yuh a night creature to bloodclaat. Latoya James, if yuh have any bloodclaat pussy, Alice in Wonderland, when I start from bloodclaat smile, spin, turn upside down and disappear to bloodclaat. Move yuh dust mite looking blood till yuh come like a fog. Mi nuh know how yuh a bloodclaat wanna talk and yuh mouth kinda foggy, so move yuh thinking bloodclaat. Latoya James, yuh is nobody. I don't even know why mi deh a drink out all a mi bloodclaat liquor and smoke out all a mi weed and argue wid bloodclaat. Yuh a focus pon yuh and mek yuh bloodclaat my sense of attention. Thinking nasty bloodclaat gyal. Underprivileged scrimmage, eh? Wingworm, rat bat, bloodclaat nasty, crooked, cracked, ugly bloodclaat stocky gyal. Eh? Why mi deh a argue wid yuh? Eh? Why mi deh a argue wid yuh, yuh bloodclaat smoke yuh crack pipe? Yuh still have nothing yuh weh yuh mouth fi tell mi, girl. Eh? Yuh see? Yuh see? Yuh see? Yuh see, she got weh give one bloodclaat bag up and dash weh. Girl, mi give yuh how much bloodclaat time, girl, yuh still cyaan bloodclaat win, 'cause yuh nuh have a bloodclaat word inna yuh mouth fi tell no gyal pon yah so. 'Cause every gyal over yah so dem pussy bloodclaat tight and good, no bloodclaat. Yuh pussy alone big and sour, no bloodclaat. And a mek a bag a bloodclaat splash and a mek a bloodclaat ripple dipple like a bloodclaat ladder bag inna water. Girl, we nuh hear bout yuh. We nuh hear bout yuh. Who is you? Weh yuh bloodclaat come from? See di girl, yuh still a get coffin to bloodclaat from yesterday to today, di bloodclaat is a walking dead, yuh see. Eh? Girl. Girl. When mi a seh Instagram, mi a seh live, girl, mi talk a when two gyal have a bloodclaat, mi buss up shot inna any big pussy bloodclaat gyal, 'cause a gyal nah feed mi. Latoya, yuh come pon live, yuh waan trace mi. There is nothing that yuh has ever do for mi to bloodclaat fi trace mi, but di gyal dem seh, wow, mi tell yuh already, yuh cyaan do dat. Eh, not weh Ashley cyaan do it. None a di gyal dem weh yuh come up wid fi come cuss mi cannot do it. Dem have nothing fi bloodclaat class mi and tell mi seh. Yuh a show house and something, yuh cyaan show a receipt and seh, Kiki, dis a weh mi bloodclaat send, 'cause yuh hungry. Kiki, mi send yuh one 200, Kiki, mi send yuh one dis, Kiki, yuh beg mi dis, yuh seh one text yuh, Kiki, yuh seh yuh hungry. Yuh nuh have nothing, girl. Yuh arguing wid somebody that yuh don't know and never bloodclaat feed and will never bloodclaat feed, and yuh will never get my address because I don't need anything from yuh. Mi nuh hopeless, homeless and bloodclaat unfaithful to my bloodclaat friend, fi mi a beg yuh bloodclaat things. Eh? Sorry, people. Mi's not the one. Of course, dem man seh a idiot bloodclaat gyal dem. Girl. Girl. Yuh need fi text to our battyman dem, girl. To our long time battyman dem. And ask dem. I don't want to call nobody name, yuh know. But yuh remember other day when everybody a trace pon Instagram, everybody a gwaan and we a go at it? Yuh nuh realize when dem cuss mi same way, girl, seh, whole a we a battyman, and dem demself nuh have nothing fi tell mi. Yuh nuh realize? Eh? So how yuh as a bloodclaat, eh? Yuh seh a battyman too, Lord Jesus, pussyclaat. So mi a seh, how yuh, trouble, weh yuh come from? Fi true, girl, weh yuh, weh bloodclaat, who yuh? Bumboclaat, man. Di Trinidad gyal a look bloodclaat and Jamaican followers, yuh know. Yuh know, mi waan feel nobody nuh from Trinidad, yuh know. Want send a picture go a Trinidad and see which, and see who know yuh down deh. 'Cause mi need fi find out a who bloodclaat yuh. Mi go post a picture pon my Facebook, mi get enough Trinidad man pon my bloodclaat Facebook. 'Cause mi need fi find out a who yuh. Mi need fi hear di history bout bloodclaat.